Halleluiah. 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 Tuni in Topa hun hoih in pha hong pia, amah min phat thei ding hun hoih in pha hong, i nuntakna hong kawm lai ahih manin ah Topa ah lawptak a phat khawm zia ding to ziahziah ni in ah, mailam ah zong hih thei zahzah paito in ah Topa min phat khawm ding hong zawn nuam ing. Tua mah in ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Rom a lian 15, neu 33. Nopsakna hong pia To Pasian in note khempeuh hong ompih ta hen. Tuni in ah Topa ompihna kisam den hang mate. Hihna khempeuh Topa i ompihna, Topa makaihna, Topa i hong kithuahpihna om kei leh Topa i pen hihna khempeuh ah mawk napi ahih ciangin, tuni in ah ei le ei hih theih zah in zong ki-ap ni in ah Pasian min phat khawm ni. Topa hong hopihnate lungngai den in ah, nisim a i nuntakna i Topa hong ompihna kisam den ngiat ahih manin, Topa nong hopihna, nong makaihna ngai ngiat ung ci-in Topa hoihnate Topa sam khawm ngiat ding hi hang. Amen. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhawmte. zahzah Topa tawh kikokna khat vei nei khawm lai ni. Amen. I lungsim Topa tungah ngiat ding hi. Amen. Amah bek ngaihsut ngiat ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Phat ding na kilawm tawntung hi Topa. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa in bangbang piang ta leh, na lampi khuamial hang amah nungzui. Na galten hong ne in a lauhuai hangin, Jesu nungta zenzen kitat ding om kei. Tonkhawm in, angtang mai nawt in, na tha Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa tungah lungdam thu ko ni. O Topa, na makaihna, na ompihnate hang hi cin Topa tungah kona nei dih. Amen, halleluiah. Sei lai ka sei. Oh, amen, halleluiah, Topa. Oh, Topa, lungdam ngiat ung. Amen, halleluiah, amen. Oh, nuam sing ka Topa sungah hong hehpihna la sa dingin hong itna sung hong it tawntung ka lungmuang hi. Amen. Amah tawh tonkhawm leng nuam e, holim khawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisimin nuam ka sa sin. Aw nuam sing ka Topa sungah hong hehpihna la sa dingin hong itna sung tawntung ka lungmuang hi. Amah tawh tonkhawm leng nuam e, holim khawm leng nuam zaw lai. Topa sungah nisimin nuam ka. Halleluiah, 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 Topa. Nang tawh tonkhawm peuh le un Topa, halleluiah, halleluiah. Ka nopsak lohna hun uh zong Topa, hamsatna mun uh zong nuam pen mun suak thei hi Topa, nong ompihnate kisam den ung. Halleluiah, amen Topa. Nisim naisim na ompihnate Topa, oh, musak den ngiat in. Oh, ka lungkham hun uh, ka haksat hun uh ciang zong Topa, oh, na ompihna, nong kalsuanpihna Topa, hong kilangsak den ngiat in. A phat ding a kilawm tawntung hi, biak ding a kilawm tawntung hi Topa. Nangmah phatphat nuam ung ei Topa, nangmah phatna bek mah nuam ung ei Topa. Halleluiah, nangmah phatna bek mah nuam ung. A phattak Pasian Jesu, a biaktak Pasian Jesu, hih ciang nong ompihnate hangin lungdam ngiat ung ei Topa. Hong pai lai ding hunte, ka neih lai hunte khempeuh zong Topa, hong kalsuanpih a, nong kithuahpih a Topa. A nuam penpen Topa, nangmah ompihna tawh nong kithuahpih ngiat ding uh in ka hun le ka vai khempeuh na khut kuak muan sung sungah kong ngah ngiat uh hi. Amen. Halleluiah, amen. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina ngah masa ta. Pasian in minthanna vang hen. Kal khat khit kal khat, ni khat khit ni khat, kha khat khit kha khat Topa in hong tonpih in ah, tuni in ah June kha, kha thakte cidam ludam takin ah pia mi khempeuh biakpiakna i neih khop theihnate, hong pai mimal khenkhat ciat Topa in cidam ludamna tawh inn lam a zuan dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Lai Siangtho simna nei masa ning. Kahla a lian 3, hih Lai Siangtho pen tha ka lakna le ka lungsim hong sukha den khat ahih manin ah hoih ka sa mahmah a hong sim ning. Kahla a lian 3, a neu 22 pan 25. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna a kizom paisuak hi a, zing nisuak bangin thaksuak tawntung a, ni a hong suah pelmawh mah tawh a kibang ahi hi. Topa, logal neih dang nei lo ka hih manin Ama tung bekah lametna ka nei hi. Amah a muangte adingin Topa a hoih hi. A kammal Lai Siangtho a khumop eite adingin Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah a banah i zom dinga i hunte in ah pawlpi lam pan in ah ahi zongin ah PLM lam pan le PYD lam pan ahi zongin thu zaksak ding a om khempeuh thuzaksakna hun a hong masa hi ni. Hong ding ding le hong pai dingte Kha Siangtho muakna tawh khutte beng ziahziah ni. Halleluiah. Pasian in hun pha teng hong pia kik in ah, kha thak PLM service te hong zangsak kik thei manin ah Pasian minthanna ngah ta hen. PLM min tawh June kha sung maw, vai pawlkhat i neihte kong gen ding a, tua khit ciangin ah July kha hun siahnate zong gen ding hi. June kha PLM service ah, tukum a item thak i neih maw, nupite Friday night prayer potluck i neih pen zong June kha 19 ni Friday ni tawh kituak in ah tua pen Nu Kim, Nu Cing Ban Kim te inn ah kinei ding hi cih hong zasak ing. Tua khit ciangin ah a hun ding zong maw, PLM group ah a hun ding zong nidang ah i zaksak thei ngei mah bangin ah hong zasak ding hi ung. Tua hong zasak ding. Khit ciangin ah thupha singkuang le anpha pen June 28 ah maw kinei ding hi cih tuate zong a kigen pha, kha thak ahih manin ah a kigen pha hi hang. Tua khit ciangin ah July PLM service pen July kha ni 4 ni, tua ni pen PLM service hun hong, chairperson hun hong uksak dingin ah Nu Nuam Ngai. Tua khit ciangin ah hunpi dingin ah Sia Ging No, Lai Siangtho Luat Ngah hong hihsak, hong ci dingin ah Nu Sawn Cing, tua khit ciangin ah solo Nu Siam Boih, amau teng muanna lianpi tawh i a pha Pasian in ah hun pha ngahsak kik ding cih lam hen hang. Halleluiah. Hih dan a kha thak harvest te hun nuam taka Pasian cidam takin hong zangsak i manin ah i biak Jesu min ka phat masa hi. Kei kong zaksak ding pen next week pen VBS kum khat a khat vei i neih pen zing ciang zong siamah theutheu in hong zasak dingin ah, ahi zongin ah tuni in ah zing ciang ah tua ni a dingin ah pen T-shirt zong kihawm dingin ah zing ciang tua pen Sunday school pen zing ciang compulsory service pen inn nuai kinei ding ahih manin ah tua tengah pen puan pen kihawm ding a, tua tengah pen naupangte a kimtakin pai sawm ding hi hang. Hih tengah pen ken tun ah a tu ko in ah kong hih ding a zing ciang pen vaiba zong, nu le pa ahi zongin ah pawlpi vaiba zong hong ki-update to ding hi. Tua ahih manin ah ni li sung ahih manin ah nu le pa in zong pen a kuamah takin zong hanciampih un. Pai lam ahi zong, ciah lam ahi zong bus pen emergency mahmah ahi a le pen tua pen tua hun zui in ah hong kizasak ding hi. Tua lo pen pai lam ahi zong, ciah lam ahi zongin ah pen tua pen nu le pa tungah kinga in ah tua pen nu le pa ten hong kha, hong pi tua hun pen zingsang nai 7 lian, zingsang nai 9 lian hi tengah kipan dingin ah nitak pen, nitak nai 5 pen service kinei dingin ah tua pen ka man hun ding uh pen kingen thei lo. Pasian in hong ompih dan zilin ahi zongin ah nai 1 nai 2 sung ahi a le pen nai 7 khit peuhmah pen hi hamtang ding hi ci pen ahi mun pan zasak ing. Tua ahih manin ah tua ni a pen siate zong amau i private ding kigen lo ahih manin ah ni thum ni pen sia, i senior pastor Sia Suan in kipatna thu ngetsak ding a, ni nih ni pen Sia Khup in, ni li ni pen Sia Thang Ning, ni pen, Sani ni pen Sia Suan No cih danin a kisehto ahih manin tua zong pen amau kut ah in kizasak lo hi manin hih panin zong kizasak hi pah hiang. Tua ahih manin tua ni ah pen hong pai thei lo ding na om vua le pen hong zasak zaw un. Tua ahih manin ah tua ni ah pen Sunday School khempeuh pen a vekvua kha vah hi cih pen a kizasak hiang. Tua ni ah pen mi tampi takin zong hong dong ahih manin ah tua ni ah pen sum le pai zong kipia thei, nek le dawn pen na khempeuh kipia thei, thatang zong kipia thei. Tua ni ah pen ko mo sangin ah kum dang sangin pen ni khat bang pen kibehlap to ahih manin ah sum le pai zong tam bei zaw deuh ding ei teh ci-in ah tun kum pen an order lo dingin ah ahi thei bangin ah vaihawm ding ci-in ah ko siamahte ka gelna ahih manin tua tengah zong a kipia nuam na om vua le pen an tua pen nu le pate a kipia zo na om vua le hong kipia un. Pasian in a kipiakna uh pen mawk hong sak lo ding hi. Na tate tung vua Pasian hoihna hong kilang ding hi cih pen zasak hing. Tua ahih manin ah day 1, day 2, day 3, day 4 dong om to ahih manin ah, tua ahih manin ah tua pen i tate a pai thei lo zen, a pai thei lo ding summer school a neite khawng na om vua le zong a khuan kingen thei hi. Mi tampi takin pen summer school na kinei in ah, ka tate uh sang summer school nei ahih manin ah kong pai thei lo ding. Tua pen lau kei un, hong paisak un. Summer school ah pen hih pawlpi panin ah siamahte in tua dan hong kal a le pen pawlpi panin lai kibawl thei a, tua tawh pai peuh leu cin pen bangmah piatana lo hi cih pen nu le pate hong zasak ing. Tua ahih manin ah zing ciangin pen a tisei in a vekpi a siamah theutheu in hong zasak ding ahih manin ah, tua ahih manin ah kei kong zaksak ding pen zing ciangin pen Sunday school naupang teng khempeuh combine nei ding, tua ni ah pen puan kihawm ding a, tua puan teng pen ni li sung mah kisilh ding hi. Tua ni li sung kisilh ding ahih manin ah tua kikal sun thapai ah hih biakinn ah kiom ding ahih manin ah activity tuamtuam kinei dingin, tua ahih manin ah kilaih nading bel no na tate uh hoih na sak dan tak uh ni le khat maw, tua pen nong puaksak uh kul ding ahih manin ah, tua puan pen nisim a kisilh ding ni khat bek hi lo maw, ni li sung kisilh ding ahih manin ah nitak pen hong tun uh lian ciang na sawp uh kul a, zingsang ciang a nitak a pen keusak a zingsang ciang silh theih i an ding vua nong nu le pate in tua pen tavuan nong laksak ding uh cih zong tua hong phawksak in. Tua ahih manin ah tun zong pen piakkhiatna tampi tak kimu a, a piakhia nuam laite zong pen a ni dong ah pen kipia thei lai hi. Ka man ni dong uh Sani ni dong ah kipia thei lai maw. Tua ahih manin ah ni dong ah kipia thei lai maw. Kikhak cih bang om lo. Tua ahih manin ah a pia nuamte in pen Viber pan ahi zongin ah siamahte khat peuhpeuh tungah zong kipia pia thei lai hi cih pen hih mun pan hong zasak in, ka lungdam. Awle, thu hong kizasakte, ciapteh dia kilawmte, ciamteh tekin ah zuih dinga kilawmte zui thei dingin ah hih teng panin a kingen peh hi hang. In tu-in ah i sumpi donna lamah i pai ding a, sumpi hong apsak dingin ah sia na sumpi hong donsak dingin ah Nu Gel Cing tawh, Nu Cing Ban Kim tawh, Nu Dim Boih tawh amau teng Jesu min tawh a sam hi ni. Tua khit tak ciangin ah hih sumpi don sungin la, no, recitation, Lai Siangtho simna hong nei dingin ah Nu San Ning a sam, a kizomin a sam hi pah ni. Sumpi le mawtaw apna nei ni, na mawtaw pen Toyota Avalon, sanggampa Sang Bawi na 2022. Hybrid a khauh mahmahte hi. Thungen ni. Halleluiah. Topa, tuni nupite makaihna tawh biakpiakna hi tan ciang nong tonpih a, citpiakna ci-in sumbawm paibawm sawkin piakkhiatna khempeuh a siangtho a limci nong sansak inla, a piakhia mimal khat ciat tungah a zah 30, 60, 100 dongin thupha tawh hong dim kik ta in. Sanggampa Sang Bawi, Topa aw, thupha ci-in ah ka ngaihsun uh ahi mawtaw ka khut sungah tawh ka hum hi. Tuni a kipanin Jesu nangma min tawh a ki-ap hi ci-in ka pulak a, a engine ahi zong, brake ahi zongin, a setvante cidamin, ama ding a sunga tuangte ding cidamna hi henla, thupha ngahna le Topa aw, tuahsiat theihna, kamsiat theihna khat peuhpeuh tawh na a kipelhna ding Jesu nangma min tawh ka ap ngiat a, Topa Pasian, hih mawtaw hangin amah le hih mawtaw a zang mimal khat ciat a thupha hihna ding Jesu na min tawh thupha ka pia hi. Tuni takin Topa, piakkhiatna namcin ahi zongin, ka nuntakna uh biakpiaknate a siangtho a limciat thupha nong piakna ding ding Jesu Khazih nangma min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lai Siangtho thusimna hong nei pah ning. Siampi Laibu a lian 21, a neu 9. Siampipa khat peuhpeuh in tanu paktatna tawh amah le amah kidaisak a le ama pa a daisak ahi hi. Tua numei tawh kihallum ding hi. Thuhilhkikna a lian 5, a neu 20. Na vengte uh langkhatah zong a man loin teci na pang kei ding uh hi. Thuhilhkikna a lian 6, a neu 13. Topa na Pasian uh na zahtak ding uh hi. Topa na Pasian uh na zahtak ding uh hi. Thuhilhkikna a lian 6, a neu 13. Topa na Pasian uh na zahtak ding uh hi. Amah na bek na sem ding uh a, ama na bek na sem ding uh a, ama min tawh na kiciam ding uh hi. Kei khelhna hi e, tua hanga lun bai khialsak gawp khai ngei leng maisak vo. Inah, short speech a gen ding Nu San Ning, a sam hi pah ni a kizom inah. Halleluiah. Cidamna hong pia i biak Pasian min phat masa ing. Lai Siangtho simna hong nei to pah ning. Johan a lian 15, a neu 1 pan 8 ciang. Tua ciangin Jesu in, "Kei pen lenggui taktak ka hi a, ka Pa pen lenggui lo neipa ahi hi. Amah in gah a nei lo ka hiang khempeuh uh satkhia a, gah a nei a hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi. Note tungah ka hong thugennate hangin note a siang na suak khin zo uh hi. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. A hiang pen a gui tawh kizom kei leh gah a gah theih loh mah bangin kei leh gah a gah, note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. Kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah na hih thei loh ding na hih manun, kei tawh a kizom tengin gah tampi na gah ding uh hi. Kei tawh a kizom lo mite pen lenggui hiang bangin kipaikhia in keutum hi. Tua bang hiangte meikhuk sungah kilawnin a kangtum hi. Kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen le uh cin hong kipia ding hi. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh hi. Keima nungzui na hihna uh zong kilang ding hi." Ahi Lai Siangtho Nungkum sungah i tang giat, nungkum sungah i tang ngana bang hoih sa deuh in ah, ahi zong in ah, lot ngah ngah, lot ngah ngah in ah, ahi hang i thugen di ci leng khat veivei ciang thunget, biakinn pai khawng na, lungdam khawng ko dingin hi ka thangah na gen vat ning ci zel in, a hang ka gen ding ciang pen i ka din di khawng ka tha khawng ling e maw. Cih danin gen thei lo in tun hi hun se ding, nupite nong gen tak ciang gensiamna ka neih loh hang thumanna zong hoih ci-a hong ding khia gawp hi ngei. In ah ka thulu ding pen kizom cih maw, Pasian tawh kizom cih pen thulu ding ka guang nuam a. Khatna ah Jesu in kei pen lenggui taktak ka hi hi, ka Pa pen lenggui lo neipa ahi hi ci-in. Hih lai-ah pen eite Jesu mi i hihna taktak maw, a tak, hihna taktak hong lak hi. Nihna ah amah in gah a nei lo a hiangte khempeuh satkhia in, gah a nei a hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi ci. Hih lai munah tua mah bangin ei mihingte zong pen hih i nuntakna tu laitak bang hi leh i huan khawng gentehna bang hi a, kei genteh nopna pakin a huan khawng nei in a, a lei khawng hoih kei mah ta se leh i huan khawng i khaici suante pen a phung khawng vukvuk in a hi leh hang pen i puahpuah leh hang pen i khaicite zong hong hoih deuh maw. Tua mah bangin mihingte zong i nuntakna i kipuah phat ding Pasian thu sung, Pasian thu sung ahi zongin a hi banga i gamtatna, i kampauna hi zong nisim in a pen i kipuah den ding pen mihingte i nuntakna a thupi mahmah hi cih zong hih lai mun pan mu thei ing. Tua ciangin a thumna ah kei tawh hong kizom paisuak le uh cin kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding ci maw. In hih lai-ah pen ei khat veivei pen Pasian thu, Pasian in ei, Pasian tawh a ki, Pasian thu, Pasian zom lo hi lo in ah, Pasian hong zom lo hi lo in ah, ei mihingte in khat veivei tak ciangin i nuntakna Pasian tawh i kizop lam pen kitatsak thei i hihna pen hih Lai Siangtho mun pan ken na mukhia in ah, eite zong Pasian in ei hong zom lo hi lo in mihingte in pen Pasian tawh i kizopna pen tatsak thei hi hang cih pen hih lai mun pan a thak e ka phawkna maw. In ah a lina ah pen a hiang pen a gui tawh a kizom kei leh gah a gah thei lo mah bangin note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi ci. Pasian tawh i kizop kei leh banga i gahna khaici dan hi leh a gah mihingte bang hi leh Pasian tawh i kizopna, i gah theih lohna pen mite in ah bang i ham, Pasian thu ah i kipiakna, i mite phattuampihna ahi lohna pen i Pasian tawh i kizop kei tuamna hi lo ding hi cih, kei i ngaihsutna hi maw. Tua khit tak ciang i a ngana ah kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Eite in Pasian, eite in ah pen Pasian tawh kizom kei leh kizop loh theih loh ding hi hang maw. Pasian in kei tawh na kizop kei uh leh gah tampi, kei tawh na kizop uh leh gah tampi na ngah ding uh a, kei tawh na kizop kei uh leh gah tampi na ngah kei ding uh hi. A gukna ah Pasian in kei tawh hong kizom mite pen lenggui hiang bangin kipai, kei tawh hong kizom lo guite pen lenggui hiang bangin kipaikhia in keutum hi. Tua bang hiangte meikhuk sungah kilawn in kangtum hi. Ahi zongin ah Pasian tawh i kizop, Pasian tawh i kizop leh eite sungah pen Pasian kha hong om nak leh pen eite i nuntakna sungah maw Pasian tawh a kizom den hi hang ci pen a thakin mu ing. Tua tak ciang a gukna ah gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh kilang ding hi. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, Pasian nungzui i hihna pen mite in hong mu ding hi. Cih teng hi in ah, tua tak ciangin ah i Pasian tawh i kizopna ken bang tetti khat kong pang nuam a. Pang lo ding ka ci hi in ka lungsim ah ka khensat sa in ahi hang denga hong suak in i Pasian lemsai vak cih khat ka ngaihsut a. Sawt cih taka sawt, 2019 kum maw, Covid om tung pen kei, Covid lau ci ni, mi kidal nading ci-in ah en en in ahi zongin lau e in kei ka lau tak ciang a bang a le ka lungtang thuak zo lo tua pen ka ngaihsut tak ciang pen Pasian tawh ka kizopna tawm lua maw. In Pasian tawh ka kizopna tawm lua maw. in bawm lua, bang hang hiam cih leh thu la ngen zo lo. Tua cianga Lai Siangtho la sim ngei lo. In tua dan tengah om in Covid hong om tak cianga kei pen thanem mahmah e, thanem in Sia Michael kiangah bang phone set zel in, Sia thu ngetsak o ci-in amah in phone khawng pan thu ngetsak zel cih danin ka om mah hi zongin ah Pasian in ah ka nuntakna hong kem, ka lau dan bel khatvei bang bel pa Zen Kap Pute, mission ka hun sum, mission sum kem in Zen Kap Pute hong pai e, hong pai in tua pen mission sum hong pia in ka, kei bang lau lua, khuttuam khawng zang e maw. A sum ka san ding ciang khuttuam khawng zang. Tua ka hih khit tak ciang a, ka khuttuam teng, amau ka sum teng ka san khit tak ciang ka khuttuam teng pai maw. Pai in ah ka khut khawng sil cih danin. A cina la hi lo, a hang pen lau lua, bang hang ka launa pen Pasian tawh ka kizopna a tawp lua man na hi gige in ah tua tak cianga kei zong hi lau lo ding ci leng lau lo thei lo. Tua pan pen Pasian in lungnopna khawng Pasian hong piakna ahi lam tel maw, Pasian kiang pana lungnopna khawng ahi lam tel, tel semsem in ei mihingte in pen i ci la sa tawh hi zongin i hanciam nop hang lungnopna khawng kingah thei lo maw. A kingah thei lo lam pen Pasian hong piak ahi taktak lam khawng pen Covid tung pan ka sin a. Tua khit tak ciang i tua ciang om toto in thu zong ngen zo lo e, ka un bang thu ngen ngen lecin i na lungnuam ding hi, Pasian thu mah in na lungnuamsak ding hi ci. Zan khat bang bel ka lungtang khawng kisai gawp e, bei dek phial bang hi liang, aw kei hi lunggim in ka lungtang khawl hi le ka tate bang cih ding cih khawng ngaihsun in, ahi zongin Pasian in ka nuntakna hong kemsak in, tuni ciang dong ka nuntakna hong kemsak a, biakinn tua Covid zawh ciang bang hi leh pen biakinn kikhawm in hi leng lam ding pen lam ding, hi kua lam ding, Pasian min phat a kua lam ding cih khawng ngaihsun e. A ngaihsun leng pen hi kua lam leng pen mite buh vei om ding a, kei kua lam sung panin natna tawh in ciah ding cih khawng ka lungsim ah na om e maw. In tua dan a kua lam Pasian min phat a lam tak ciang zong in ciah leng tua dan a om ding in, a zing lam khawng ciang bang ka lawl khawng a na dan a kei le kei kibulh e. Tua dan ahih cianga zetna tua pen Pasian kiang pan hong pai hi lo cih pen ken thei e maw. Tua dana Pasian min phat a lam a natna tawh in ciah ding cih pen Pasian kiang pan hong pai lungsim ahi loh lam ken a thak a tel mahmah e. Tel mahmah in Pasian tawh ka kizopna a tawm luat mana tua dana a lau hing cih pen a thak a mu e. Pasian tawh kizom cih ciang e, nisim i nuntakna ah pen Pasian tawh i kizop semsem theih nadingin ah bangah i Lai Siangtho khawng i sim zo kei den zongin ah i thungetna cih khawng maw, in ah hi leng sim zo leng Lai Siangtho khawng sim den leng thu ngen den leng tua pen Pasian thu tawh i kizopna pen a tam semsem cianga lungnopna zong om semsem, a tam semsem cianga lungnop cih pen tuni a thakin kong gen nuam a. A thakin tuni pen teti tua teng hong pang hi ning na mi, kei dan zong bel om sam kei in cin, kei dan a banga Pasian min phat khawng a, i lam in buk vei ing a zing lam ciang buk veng cih dan lungsim khawng a nei om khak zenzen le zong maw. Tua pen Pasian kiang pan hong pai hi lo hi cih tua lungsim tua pan hong gen khia hing. In ah tua tak ciangin ah hi ka thugenna tungtawn in ah Pasian thu mahmah, Pasian tawh bangci nisim na i sim a kizop thei ding nading in ah, a kuamah takin hanciam ning in ah, gah tampi, gah limci, a gah pha mahmah, mihingte pen gah limci, gah pha mahmah kideih takin ah, gah limci, gah pha mahmah i gah nop leh pen i Pasian tawh i nisimin kizom den ni cih tua teng hong gen hi ning, genkhiat kammal khempeuh Topa minthanna hi ta hen. Lungdam. Thuhoih thumanpha hong genkhia tanu Topa in ah, Topa minthang semsem nadingin ah mailam hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah i maban ah i hunpi lam i sam nuam a, i vekpi in ah dingto zeizai ni in ah, la khat sa photphot ni. Hunpi nu sap nadingin ah maw. La khat sa ni in ah, tua khit tak ciangin ah, la i sak khit tak ciang musician te in ah, music tumsak dingin la i sa ding a, Sia Nunu Dim i sam ding a, aman ah hunpi hong zang suak ding maw. Hunpi sapna in ah. Denga masa i sak pen mah sa ni maw. Nisim hun simin Ka kalsuanna na awm a za nuam hi. Sep ding sep loh ding ka theihtelna na awm a za nuam hi. Khatvei lai. Nisim hun simin ka kalsuanna na awm a za nuam hi. Sep ding sep loh ding ka theihtelna na awm a za nuam hi. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung lopna mu ing. Zan ciang zan bangin nong hopih ciang, ka lungnuam ka khamuang. Cihnak thei loin ka lungman ciang, na aw za kik ing nuam ing. Zan ciang zan bangin nong hopih ciang, ka khamuang. Cihnak thei loin ka lungman ciang, na aw za kik ing nuam ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung lopna mu ing. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na awkhumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu ing. Amen. Halleluiah. Pinu sianu, nu di masam i Topa ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Halleluiah. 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 Lungdam mahmah hang ei, tuni takin ah Topa'n hun pha hong ngahsakin ken hong kisam ding sa vat lo e, khangnote khawng ding hong kisam ding sa vat lai tam maw, kuang ding lai tam maw cih na ka et giugiau leh hong kisam pah ahih ciangin mate. Ina thugente le hun paisate pen thangah huai ka sa mahmah a maw. Thupi ka sa a, nupite zong kikhangto semsem ta in ah, nupi specific bang hong kigen ciangin ah, San Ning hong gente bang ka ngaih kik ciang ka nuih bangza e maw. Ina Covid lai khawng hong gen tak ciang i phawk tampi tak om ahi cia maw. Ina tuni in ah a gen nop zong tampi tak ka nei a, i pawl sungah a masa in ah ka pai ma in maw, i pawl sungah Topa'n thupha hong pia in, nupi lam hi ta leh, a pua lamah pan hi ta leh, Topa in ah khantohna, khanna hong pia in mate. Nupi zong kibehlap in, thangah huai sa mahmah ing. I ngimna, i tupnate zong om in ah, tuate khempeuh ah zong Topa in ah tu ciang mang tutpih in gual hong zawhpih in ah, hong tonpihnate hangin ah Topa min phat ing. In ah Lai Siangtho pen Lai Siangtho hong kigen tam maw? In Ruth. Ruth a lian 1 panin ah, a kigelh sakna. Media-te hong kipia khan a, Ruth a lian 1 panin ah 20 ciang simsuk demdam leng. Tua khat hi in cin hong kigen khan a. Oh, okay. Sim ni e le maw i vekin ah. Ruth a lian 1, a neu 1. Thugente in a uk hun lai-in tua gam sungah, kitunga, sungah Bethlehem khuami a zi le a tapa nihte tawh Moab gamah a pem dingin hong pai uh hi. Tua mipa min Elimelek hi a, a zi min Naomi hi. A tapa nihte min Moab le Khilon ahi hi. Amaute pen Bethlehem khua ahi. Amaute Moab gamah pai-in tua lai-ah om uh hi. Ahi hangin Naomi pasal Elimelek si a, a tapa nihte bek tawh tua nu a om hi. Hih a tapa nihte in Moab mite si Orpah hi a, a dang khat min Ruth ahi hi. Tua lai-ah amaute sawm te tawh a sihsan hi. Tua om lo lo ma. Om lai e. In amaute in ama kiangah, hi lo, ama kiangah, hi lo hi, na mite kiangah nang tawh kong ciahkhop ding uh hi, nang tawh kong hi, a ci hi. Ahi hangin Naomi in, kihel kik un. Bang hang hiam hong zui ding na hi uh hiam? Note pasal hong hi thei ding ka hi hiam? Kihei kik un, ka tanute aw, na pai nading uhah pai un. Bang hang hiam cih leh pasal nei dingin ka teek lua ta hi. Pasal nei ding kilamen ding ci mah leng zong, tuni tak mahmah in pasal nei-in tapa nei phial ta leng zong, Om lo lo maw? Ai ve leh. Tua ai leh tua zah ci phon ni in maw? In hih Ruth tangthu pen hong piankhiat nadingin ah Naomi tawh hong kipan masa hi maw? In ah tua mah bangin ah hih Naomi thu tawh kisai-in kei zong Naomi tungtawnin ah kei zong, aw, hi ei, bangbang ahi zong tua ciang sim phot ni in ah, thungetna ki-apna khat hong nei ning in ah, a dang a om a le zong den ciang hong nei ning in ah, a dang tua kik le maw? In ah ki-apna khat hong nei masa ning ei. Halleluiah, Topa, tuni Topa ka Pasian, nupite makaihna tawh biakpiaknate nei ding Topa ka Pasian ka kipatna uh a, hih ciang Topa nong tunpih a, Topa nopsakna tuamtuamte, Topa ka hihna ka sepna khempeuhte uh ah Topa nangman nong zawhpih khit ciangin na thute gen dingin Topa cinglo na ta kong kipan hi. Topa nangmah ompihna kisam ing. Nangman a kisam bangin Topa ka suh ka nuntakna, ka lungsim, ka pumpite hong zang a, nangmah sathau nilhnate nong muhsak a nong ompih nading deihin Jesu na min hehpihna kong ngen hi. Amen. Ka tu vo le, sorry peuhmah. In ah hih PLM ten ah hun hong seh tak ciangin ah, Tua sung pen, kha 5 kha sung pen bel Pasian thupha tawh ci ni. Buaina tuamtuam maw. Boih lakna tawh ahi zongin manlahna tuamtuam thu hoih vive tawh hun kizang to in ah. Kei zong hong seh a cih ciang ka lungdam mahmah in ah, Lai Siangtho sim zel ahi hang ka lungsim ah bangmah lut thei lo e. In ah lut thei mel lo in ah, Lai Siangtho sung en zel, Lai Siangtho sim zel in ah. Ahi hang a tua sung laitak a pen ka lungsim sungah bang om hiam cih leh, Daniel te DC a pai ding ka lungsim ah om ahih ciang a, tua teng tawh Lai Siangtho ka sim a leh hih Ruth Naomi i nuntakna maw, Ruth tangthu sungah Naomi nuntakna pen ka lungsim ah tha ngah mahmah in ah, kei tha thak khat hong guan mahmah hi, hih Naomi in. Bang hiam cih leh, amah pen den a i sim mah bangin ah, Judah gam ah Bethlehem khua panin ah Moab gam ah a innkuan un a pasal tawh, a tate nih tawh a peem uh hi in ah, nuntakna le kialpi, kial tungin nuntakna haksatna tawh ci ni. In ah na pai in ah na peem uh in ah, tua lai mun panin ah a pasal hong si in, tua le a tate gel in ah Moab mi zi in hong la uh a, tua tak panin ah, a tate zong ta nei man lo mate, ta nei man lo in ah, tua a tapa nihte hong si hi. Hong si leuleu in ah a lungkham, hih mun ah pen Naomi pen a lungkham mahmah ding, a pasal la si, a tate nih la si, a mote gel in la ta nei nai lo. Bangzah taka hih Naomi pen lungkham ding hiam cih pen, tua ka Lai Siangtho sim hun sungah ka lungsim sungah hong lut mahmah e. Kei pen Pasian in tapa thum le tanu thum hong pia in ah, Daniel te pen DC ah Pasian in ah hong laptohsak in ah, DC ah kumpi huang ah nasem ding a pai ding pen ka lungsim ah ka ngaihsut ciang a pen, ka bangci a ka lungsim ah kizawh lohna ciang khat nei e. Ahi hang a phal lo la hi lo. In ngaih ngap mahmah in ah, amau theih loh kal a kei pen na kap simsim e. Na kap simsim in ah, tua le ni khat bang pen aman, nu, hih bang a na suan cin, aw cin ah ka pai phei leh, kei bek ka khitui hih nul in pai phei in, bang ciang nu na mit san siang cin. Hong hopih tultul in kei zong maitai mel lo in. Tua ciang bangmah ci kei a san hi cin, tua khit tak ciang a khan sung a lut in. Tua ciang a ka pai khiat khit tak ciang a pen, bang a hia nu, nang na lungsim nop lo na bang a hong ci in ah, kei zong gen in, tua dan teng tawh ka om hun laitak ahih ciang a, hih Naomi in pen a ta nih le a pasal in nusia in ah lamet bei mahmah ding in ah, amah pen a belh ding, a muan ding, a tate gel in nusia, a pasal in nusia in ah, a mote gel tawh a om ding hi in ah, ahih hangin ah tua Naomi in pen a pasal le a tate gel a nutsiat khit tak ciang a, Judah gam ah Topa in ah a mite an pia hi cih thu a zak tak ciang a, Naomi zong tua gam, a gam ah ciah kik ding in ah kithawi in ah, tua kithawi tak ciang a pen a mote gel tawh dingkhia in, a mote gel tawh a dinkhiat tak ciang a mote gel in zong zui in ah, a yang lampi panin, manlang takin ka tanute aw, na inn tuak uh ah na nu na pa inn ah ciah un. Hong zui kei un. Hong zui kei un. No a ding in ah, tu mahmah in ah, ta nei in ah hi leng zong, ahih manin ah, a hingte hi ta leh, a site hi ta leh tungah na hoih na gamtatna uh mah bangin Pasian in note thupha hong pia hen ci in ah, thupha pia in ah tua a mote pen ama i haksatna sungah lutpih sawm loin a mote kiangah va ciah un, va na ma uh nawt unla, pasal dang tawh nuamsa un ci-a thupha na pia hi. Halleluiah. Tua ka muh tak ciangin, a etteh takte mah Lai Siangtho sungah a kigelh ahih hangin ah thupi sa mahmah ing. In ama i haksatnate pen tua a tanute, kei bang ding ka ngaihsut tak ciangin, bangbang ahi zongin, Judah gamah ciah kik ding ka hih manin tua ciang hong tonpih unla, hong kem unla, tua khit ciang cih khawng ahi zong vaihawm daudau kha ding hi ve maw. Ahi hang hih Ruth in pen, Naomi in pen tua bangin ah na gel het loin ah a tanu a mote i masuan ding na gelsak lai hi. Tua in pen ei nupite pen Pasian thupha hong pia in ah thukhual mahmah in nu lungtang nei mahmah maw hi Ruth in, Naomi in zong. A tate ading bek hi loin ah a mote ading zong aman na na khualsak maw. In ah thupi sa mahmah ing. In ah hiang a nute in bel a tamzaw pen i tate pen khual mahmah mate. I tate adingin na khong deihsak mahmah, it mahmah, a masuan ding pen ngaihsutsak kei, gelsak kei. Tua bang dan a i tate it mahmah in ah, i neih loh hang, i neih bangbang kipia nuam mate, ki-it mahmah. Ahi hangin ah hih Naomi in ah a mote adingin ah ama haksatna sungah, amaute gel lutpih sawm loin ah na ciah kik un ci-in ah a mote gel sawl in ah, kei pen Pasian in ah, a vanglian Pasian in kei tungah gim hong pia in, kei pen a kamsia mate, a kamsia nu hing. Pasian in kei tungah hih zah ciangin ah, haksatna hong tungsak maw, a pasalte gel si-in haksatna hong tungsak in. Ei zaw bang hi leng, hih lai munah nupite pen bangci ding hia, tha i lak mahmah ding, kei zong ka thalakna khat hi. Dena ka gen mah bang, kei zong Pasian in ah boring in ah sianhoihte hong koihsak pah ama min a dinga, a tamzaw kei hi a om. Ahi hanga i tate tawh cih pen ei nupite lungsimah om khawm dingin ah, Pasian min mah phat khawm dingin cih khawng mate. In, i nek le na khawm dingin ah cih khawng a kilunggulh e. In kei bang pen tua banga hong paisan ding uh ciah kap simsim le amah pen Pasian sungah a zung thuk kha mahmah le Pasian sungah a nungta mahmah khat hi kei le pen hih Naomi i nuntakna pen a baih het loh dan ding. Sun le zanin kapkap ding, an zong duh lo dingin ah mate, zong ihmu thei lo ding kilawm mahmah maw. Ahi hangin ah Judah gamah a mite Topa in ah an a piakna a theih tak ciangin ah Pasian thu mah tua zahtakin haksatna om mah taleh Pasian aw mah na za, na ngai in ah a mite an a piakna thu a zak tak ciangin tua lai munah ciah kik in ah, tua lai mun panin ah, Ruth in ah, a mote sawlsawl in ah, a sawlsawl tak cianga ciah lo, ciah nuam lo in ah, hong sawlsawl kei in ci-in ah kigenin kinamzel kapzel mah ci sa mai ve maw, amau zong pen haksa sa mahmah ding hi. In ah hiang a tawpna cianga, hih Naomi i nuntakna sungah ama i Israel mite up Pasian a um nu khat ahihna tawh ama i upna le ama Pasian a muanna le Pasian tungah a cihtaknate pen kum 10 sung bang a monu tawh ci ni, a mote tawh a omkhopna ah Ruth in pen etteh tak cing mahmah le belhtak le etteh tak cing le, a dangna khempeuh ama i nopsak nading maw, sangin ah tua a teeknu beh a belh nading le a Pasian, na Pasian, ka Pasian, hih lai munah sim leng. 16na ah, ahi hangin Ruth in, nang kong nutsiat nading ahi a, nang zuih nading panin ka ciahkik nading ahi zongin hong cici nawn kei in. Na paina ah ka pai ding a, na giahna ah ka giak ding hi. Na mite ka mi hi ding hi. Na mite ka mi hi ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi. Sihna ah, na sihna ah ka kivui ding hi. Sihna cih loh buang thudang hangin kong nusiat tak leh Topa in kei hong dawm kei ta hen, na ci hi. Kiciam liang ahi ve maw Pasian tungah. Hih pen ka ngaihsut tak ciangin ah Naomi in ah a Pasian nusia het lo in ah, taisan het loin bangzah takin haksatna, lungkhamna, sinkhamna tuak mah taleh lungsim khauh tinten in ah a nuntakna tungtawn in ah hih Moab mi Ruth in ah ama i Pasian thu upna pen etteh tak cing le zuih tak cing le belh tak cing sa hi dingin lamen ing kei bangin maw. Tua ahih ciang amah pen a teeknu nusia lo dingin ah kiciam in ah Pasian in zong hong dawm lo ding hi cih zah dongin ah a kiciam ngamna pen hih Naomi i upna sungah a cihtakna, bangzah takin haksatna tuakin, bangzah takin lunggimna tuak taleh amah pen Pasian kiang zong thu ngen kha ding ahi ve. Pasian kiangah zong kiko mahmah ding ahi ve. Nidang lai-a hih pa hun ah ci se ni, pa hun sunga Pasian thu umte pen um taktak mah uh ahi ve maw amau. Abraham te khawng a muh nai loh gamah paipih cih khawng, tua ciang a ta hong pia ding ci-in a ta pia in ah Isaac khawng ngen kik ek cih khawng um ngam mahmah in amau zong pia kik ngam ek e. Tua dan ek ek a Pasian in ah hih pa hun sungah a mite a tonpihnate pen i muh tak ciangin thangah huai ka sa mahmah a. Bangzah takin lunggimna, singimna, haksatna tuak mah taleh Pasian tawh a tonkhawm tawntung, Pasian tawh a omkhawm tawntung nu khat le numei khat ahi zongin mi khat i nuntakna sungah pen Pasian in ah a mawkna in ah a tawpna ah koih het lo in ah Pasian ompihna pen na mu hi. Khat veivei ciang hih pen tun ei hih tu laitak cin mai meni leitung nuntakna ziate hong et tak ciang ei nupite pen leitung haksatna tuamtuam, i buaina tam mahmah e. I tate ading lak i lungkham, inn sungah lah sumtawm a ngah penpen, zinga kipan tho na sem, i lup mateng na semsem, inn sung na semsem, a hiang i sum ngah pen om vet lo i ziau mate. Cih khawngah i nuntakna om in a i kigim mahmah a hiangah inn ngak khawng kici ziau cih khawng e. Tua bek zong a pualah a ki-om thei e maw? A pualah a ki-om thei. Ahi hang pualah a ki-om thei. Thu um mite in pualah lo ding hi hang. Amen. Thu um mite in pualah lo dingin i puaklah ding pen Pasian i upa, Pasian i penpente nangawn Topan hong kantanpih in hong gualzawhpih hi. Tua mah, tua ahih manin ah Ruth te mota, Naomi te mota i nuntak zia i et tak ciangin tua danin hong kalsuan suksuk in ah, tua le Naomi pen thupi sa mahmah ka hi ve. Judah gam a tun uh cianga, khua a tun tak cianga a veng nupite in ah bang na ci hiam cih leh, a pen Naomi hi lo a hiam, Naomi hi lo a hiam ci-a kiho lialuau in ama i ciahna le ama i hangin a khuapi, a kim a pam a khuate uh pen gamlum mahmah hi ci. Tua le Naomi i nuntakna bang hiam cih leh, kei pen a dim in ah ka paikhia a, a hawm in ah ka ciah hi ci ahi ve. A nuntakna uh ah zong pen milian kumpi nam ahi zong mate, mi mawkmawk hi lo ding ahi ve amau pen. Tua ciang neih le lam zong nei kha dingin lamen ing. A nuamsa maw, a kicing, Pasian zong a zahtak, mi mawkmawk lote hi kha ding. Bang hang hiam cih leh a ciah kik tak ciangte hi kha ding. Bang hang hiam ciang zong kim le pam a veng a pamte zong gamlum hi lo a hiam a cih tak ciangin, hai, kei pen Naomi hong ci nawn kei un. Tu hun ciangin ah i neih loh hangin ah Kha Siangtho bang a nei lote, kei Kha Siangtho nei ing ci ahi zong, Pasian a hau lote in kei hau ing ahi zong, ken nei ing ahi zong, a pil lote zong kei pil ing siam ing cih khawng mate. Ahi lo, kha tawh i kidim loh hang a kidim lo ding a ut lo mahmah nuntakna mate. Paizia khat hi in ah, ahi hangin hih Naomi in pen a hihna bangbang in ah mate, a kigen ding pen aman pen deih in, kei pen Naomi hong ci nawn kei un. Kei Naomi hong ci nawn kei un. Pasian in kei tungah haksatna hong tungsakin, vanglianpa in kei pen, vanglianpa in kei tungah gimna hong guan hi ci. Tua ahih ciangin ah kei pen vanglianpa in kei tungah gimna hong tungsak ahih ciangin, bang hangin Naomi hong cici lai na hi uh hiam ci. i hihna bangbanga zong mate a sang thei dingin tuni nupite zong tha hong pia nuam ing. Inah i hihna bangbanga a pom thei ding, Pasian in hong koih le hong koihna banga om thei ding. Maw, Pasian in tuhun tak ciang ka et tak ciangin hih bang hi a, YouTube khawng ahi zong Facebook khawng ka et tak cianga pen, tuhun nupite khawng ka et tak ciang khat veivei pasal zong hi e, lungkham huai mahmah e. Ganhing na lengin a tate it in ah an khawng puak vanvan e. Tak ciang tate khawng it nawn lo in ah khatvei a ka muh bang ka mulkim lua e. Leilakah a ta khawng deng suk in ah deih nawn lo hi mawk e. Cih zah dong in ah eite i nopsak nading bek ngaihsun a mate, a tate khawng a it zo nawn lo mi tampi tak om ta hi. Ama ading bek ngaihsun in ahi zongin, ama nuntak nopsak nading, ama ading bek kikhualna tawh, ama i haksatna, a haksatna khawng pen thuak zo lo in ah, tate gentheisak mate, tate a lungkhamsak, innkuanpihte lungkhamsak in, cih khawng mi tampi tu laitakin om ta hi. Ahi hangin ah hih munah Naomi in ah a hihna bangin ah a man letkhan in ah, Naomi zong ci nawn kei un. Kei pen tua banga mi hamsia le mi kamsia khat ka hih manin Naomi hong ci nawn kei un, ci-in ah a min na leng a laihsak ding a deih hangin ah, Pasian a zahtakna le Pasian a upna le Pasian a muanna le a lungsim hoih le mi citak ahihna tawh in ah, Pasian in ah thupha pia in ah, Boaz le Ruth hong kitengto in tua tak pan tapa hong nei in ah, tua sung panin ah ta a neih loh hangin ah, a tawpna en leng, ta a neih loh hangin ah, hih lai munah 14 pan i sim leng, tua ciangin nupi in Naomi kiangah, amaute, ama tanau nei loin tuni-in nang hong omsak lo Topa in thupha ngah ta hen. Israelte sungah ama minthang ta hen. Amah pen nang ading nuntakna hong pia kik, hong pia kik leh a khanham, na khanhamna ah hong vakpa dingin, hong vakpa hi ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa tapa sagih sangin thupizaw nangma hong it na monu neih tapa ahi hi, ci. Halleluiah. Tapa sagih a neih sangin ah, a thupizaw sangin ah, ama adingin ah hong vak ding tapa hi dingin Topan thupha hong pia ta hen, ci hi. Tua ciangin Naomi in naungek la-in a angah tawi a, amah a cingnu hong suak hi. A veng nupite in a min phuak uh a, Naomi sung pan tapa khat suak ahi, a ci uh hi. Amau in amah a min Obi phuak uh a, amah pa pen David pa ahi hi. Hih lai munah Ruth i nuntakna sungah, a nuntakna sungah amah zong ama ading bek khual in ah, ahi zongin Pasian um lo numei khat hi-in, ahi zongin tua bangin om in amah zong va ciah kik hi leh, tuni in ah hih ah ama sung panin ah Israel, hih bang na ci lai hiam cih leh, Israelte i kumpi lianpen David pianna maw, pi hong suak ahi ve. Tua khit banah amah pen Jesse pa, Jesse pa hi-in, Jesse pa pen David hong hi in ah, tua banah Topa Jesu khang, Topa Jesu khang a kisimna maw, khanggui zong hong hi suk hi, Ruth pen. Tua bangin ah Topa in ah thupha a piakna pen thuakzawhna le amah ading bek ngaihsun lo in ah Pasian umin Pasian muangin ah a nungta a kalsuan numei le motate ahih manun ah tuni in ah hih in pen kei tha hong pia mahmah hi. Thuak zawh loh, i thuak ding khat pen thuak zo loin i om tak ciangin i thupha tampi kitan in ah, kei bang pen ka nuntakna sungah ka kingaihsut ciangin ka thuak ding haksatna tampi, ka thuaksa haksatna tampite ka ngaihsut tak ciang khat veivei bang, aw, hih teng thuak ding in ah, hih thuphate, tua ka san thuphate a ngah dingin hih teng thuak ding hong ci leh ka tel lo kha mai ding zah dongin maw, haksatna pen ei nupite in ei puak khopin mihingte in kipua thei hi. Ahi hangin ah Pasian i neih tak ciangin tua i haksatnate pen Pasian in ah hong puakpih in ah, dena i lasak bangmah in ah, Topa tawh tonkhawmin bangbang piang taleh, mate, na lampi haksat hang amah nungzui in, amah bek muang in, amah tha muang in, Jesu tawh ton leteh kihtak ding om lo cih, mate, la a kisak mah banga Pasian Jesu tawh i tonna ka leh tua haksatnate pen Pasian in hong zawhpih lua ahihna pen hih lai munah zong Ruth te nuta, mate, Ruth te mota sungah na kimu thei mahmah hi. Tua ahih man ei thu um numeite sungah pen lungkiatna, haksatna i tuah tak ciangin i lungkia pahpah loin Pasian i hih theihnate muanhuai mahmah ahih lam maw, tuni in ah a thakin hong phawksak nuam ing. Halleluiah. Pasian pen muantak hi, Pasian pen belhtak hi. Pasian pen ei lamah hong pang peuh leh, mate, i langah kuamah a pang zo lo hi. Ahi hang khat veivei ciang mihing i hihna tawh pen i lungsim neu in, i lungsim, bangci ding hia, i lungkia thei maw? Lungkia a, amah le amah a kithat zong mi tampi tak om ahi ve leitungah maw? Ina hi mah taleh Pasian a nei mi nuntakna ah Pasian in tua bangin ah guaksuaksak loin, tamatsak loin ah, Topa Jesu pianna khanggui le Kumpi Jesu pianna khanggui, lianpipi, mi lianpipite pianna pi hong suak, a suak zah dong dinga a makaih pen Naomi na hi hi. Tua ahih ciangin ah amau i thuakna khawng khat veivei ciangin en to in ah hi leng pen hamsa sa mahmah ding zong thuak zo lo thei mai kha ding maw en. Ahi hangin tua haksatnate pen Pasian in ah a thuak zo dingin ah le, tua haksatnate pen, tua haksatna sungah i lungsimte sisak loin, tua ze-etna sungah i nuntaknate pen omcipsak loin Pasian maipha mah a zong tantan dingin tuni in ah Topan thupha hong pia hen. Hih pen ka thalakna khat hi, ka deihdan zah in zong gen thei keng in ah maw. Ka thalak mahmahna khat te khawng ka ngaihsut tak ciangin ah bangmah hi kei ei mate. Hih thu um mi numei khat ka hihna tawh kei haksa sak ding hi kei ei, Pasian in thupha hong piakna hang hi zaw ei ci-in ah, hih in ah tha hong pia mahmah ahih manin a masa in ah tua hong gen ka hi a, tua khit tak ciangin ah nupite in ah i Lai Siangtho bulphuh maw, kong sim kik nuam a. Zekhariah a lian 4 a neu 6 maw. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Thagum hatna hang hi lo, vangliatna hang zong hi lo, keima tung pan na ngahkha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi, ci. Halleluiah. Matut zawhna pen Topa kha tha bek tawh cih pen tha ngah mahmah ing. Matut zawh nadingin a pen pilna tawh, hauhna tawh, siamna tawh ci leh eite pen tung vet lo ding e maw. Ahi hangin ah Pasian a um, Pasian a tate adingin ah matut zawhna, vangliatna hang zong hi lo in ah, a khat sungah bang na ci hiam cih leh galkap tam neih man zong hi lo ci maw. Vangliatna hang zong hi lo, thagum hatna hang zong hi lo, Topa kiang panin ah i ngahkha tha bek tawh ma a tun dingte hi hang cih pen tuni in ah nupite in ah i thubulphuh pen hoih ka sa mahmah a. Tu hun pen kha hun hi in ah, hun nunung hi ta in ah, Topa Jesu hun lai in ah Peter zuh bang en leng maw. Dena San Ning i a thugen pen ka nuihzakna tua e. Peter zu bang en leng pen Jesu tawh kikhawlkhawl in ah, Jesu tawh a kikholh laiteng pen zong Jesu pen muang mahmah e. Zong um in ah, Jesu pen muang mahmah e. Zong nuamsa e, amah na lamdang bawlte zong ahi zong a, Jesu tawh a kikholh laiteng pen zong hangsan mahmah. Kiciam kei ei Topa, ci-in a galte bang a man ding a pai tak cianga pen, Topa, hihte ka sat dia cih leh satsuk a bil kilian e. Ahi hang Topa Jesu in a tawp kiksak in ah, na tem a pai a siat in, temtawite tem a si ding ci-in ah Topa Jesu in guan kiksak ziau maw a bil. In ah tua le a kimat tak cianga, Topa, ken hong nusia lo ding, nang na sih le na sihna mun a si ding ci-in kiciam phangphang kei in ah. Ahi hanga Topa Jesu a kimat khit tak cianga numeite khawng in ah, "Eh, nang Topa Jesu tawh a kithuah pa hi lo na hia?" ci-in. "Eh, hi mahmah keng, hi mahmah keng," ci-in na lau kei e maw Jesu. Peter zu pen lau kei in, "Kei Topa, tua pa thei ngei keng, ken thei ngei keng," ci-in ah na nial kei in ah. Jesu in ah thumvei dong, thumvei a khuan ma in ah thumvei nong dial ding hi ci Topa Jesu zong genkhol. Tua khit tak cianga tua dan mah a na pai leuleu, na nial leuleu in ah, a nial leuleu tak cianga a kong khuang tak ciang mah zong kisikin kap kei ei ve. Ahi hanga Pentecost ni Kha Siangtho hong tun tak cianga pen hangsan lua e, Peter zu pen maw. In ah tua le Topa Jesu in zong muang mahmah e, Topa Jesu in zong na muang mahmah in ama tungah pen vantung kong honna tawh leitung, vantung kong honna tawh na ap ngiat in ah, tua Pentecost ni Kha Siangtho ah a tun tak cianga pen Marko nu in leitunga Kha Siangtho ngakin om in, tua Kha Siangtho a tun tak ciangin ah amah zong hangsan mahmah in khatvei ni a na thah a pau pen, Topa le Khrist suak zo hi, note na mawhnate uh a kimai theih nadingin ah Jesu min tawh kibaptaiz un ci a hong ziahziah in ah, tua tak mun pana to Peter zu bang tua Jesu in a tawhtang maw, a ap tawhtang tua tak pana hong zatna maw. Tua hi in ah ka gennopna, tua Kha Siangtho i neih kei a leh pen na khat peuhpeuh pen hansanna khong om thei lo e maw. Meidawina, lauhna, tua cianga amah muanlahnate a kipanin ah ki om in ah, Jesu tua Kha Siangtho i neih nak a leh pen tua Kha Siangtho in ah pen i nuntakna sungah hong gualzawh nak leh Pasian a dingin ah a piang thei lo khat zong om lo a, a hih theih loh khat zong om lo a, i up ngam loh ding zong om lo a, tua Kha Siangtho in i lungsim ah om tak ciangin ah a piang thei het lo dingte zong piangsakin, a piang ngei het lo dingte zong a piangsak Pasian hi in, tua a upsak Pasian i up i muan tak ciangin, i sungah Kha Siangtho tawh i kidim tak ciangin, tua hansanna le tua khamuannate in i nuntakna hong luah tawntung tak ciangin ah, i lungdamin i maitai in ah, tua haksatna bangzah takin a om zong, tua haksatnate sungah kidiah loin mate, tua haksatnate sungah kivul kitau loin ah, Topa min phatin bang, lamtualte zong khat veivei cianga i lam bang cianga ama a lung bang natna satna haksatna a thuak lo a a pai hi lo mate. Himah taleh Pasian kiang i pai tak ciang, Pasian kiang i zot tak ciang, tua Kha Siangtho eite nuntakna hong lawn tak cianga lamna, nopsakna, diannate le tua haksatna khempeuh hong bangci ding hia, hong beisak hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua Kha Siangtho tunin eite a nei khate le tua Kha Siangtho a um khate, tua Kha Siangtho tawh a nungta le a kalsuan a tate ahih manin nakpi takin ah thangah huai a, hampha ka kisa mahmah. Matut zawh nading le gualzawh nading pen leitung pilna, siamna le letna le minthannate hi leh eite in ah tua gualzawhna, matutnate ngah zo lo ding a, ahi hangin ah Topa a um a muang mite in ah tua Pasian kha tha bek tawh ma tun ding hi ci-in ah, Topa in Zerubbabel tungah a thugenna tuni in ah ei thu um mite le Kha Siangtho a deih a tang a sangte a dingin ah hamphatna lianpi khat hi ci zong ka mu hi. In ah tua khit tak ciangin Pasian itna tawh kisai in pen, Pasian i it tak ciang, i it mahmah, i tate ci ni e. I tate pen ki-it mahmah in ah, amau a dinga i itna eite in bangci lakkhia i hiam cih leh, i hun kipia i ve. I hun piakna tawh kilakkhia in, amau a dinga a neu a kipan, i gil sunga kipan a, i pai a kipan a ki-it mahmah in, i duh zong kine lo, i nek ngeite zong kine ngam nawn lo, amau a dinga hoih kei leh kitang mate. Tua ciangah hong suak lai, hong suak in ah, hong suak tak ciangah zong pen, amau a ding tawh a kituak kei leh bangmah kine ngam lo. Zan na leng ki-ihmu lo, i itna tawh kemto, khoito, vakto mate. Tua bangin ah amau a ding ahih leh, ahih nak leh i nuntaknate pen, haksatna ahi zongin ah kithuak ngam mahmah lel in ah, tua pen bang hang hiam cih leh i itna, i itna hang hi, i tate i itna hang hi maw, i itna hang hi. Tua ahih manin ah tuni ei nupite ahi zongin ah hih lai munah a omte tungah Pasian pen en bangzah tawh it i hiam mate, bangzah in i hun pia zo i hiam ama a dingin, i itna bangzah in lak zo i hiam. I piakkhiatnate ahi zongin maw, i hun ahi zongin, i kalsuannate ah bangzah in Pasian it zo, bangtan a Pasian it i hiam cih pen tuni in ah, a thakin ah kong phawksak kik nuam hi. Khat veivei ciangin ah en kikhop, hih meigongnu bangin pen Pasian a itna pen bangci kimu hiam cih leh, mi kikhawm biakinn ah, mi kipai in ah tua tak mun pan a pen milian mihaute in ah sumpi khia ziahziah, khia ziahziah in ah tua lai-ah meigongnu in ah ama i a nuntak nadinga a neihsun sum a neih khempeuh maw, na piakhia in ah, tua a piakkhiatna pen Pasian, amah a meigong khat hi in ah, bangmah nei lo khat hi in. Ahi hangah tua ama in a neih khempeuh a piakkhiatna pen Pasian na mu sese in ah, a dang a tampi a pia zote i piakna pen na mu lo in, tua meigongnu i a neih khempeuh a piakna pen Jesu in na mu in na ciamteh se hi. Hih lai munah bang kimu thei hiam cih leh, i lungsim khempeuh Pasian i itna maw, a neihsa aman iksik lo, a hihna khempeuh, a neih khempeuh Pasian a dinga piakhia ngam cih pen Pasian i itna hi a, Pasian i itna hi a. Kei tawh ka kingaihsut tak ciang kei bang pen Pasian ka neih khempeuh tawh, ka lungsim khempeuh tawh zong i it hun om mah e. Ahi hanga i neih khempeuh, i nek ding, i dawn ding kim lai, i khempeuh bang pen pia ding ci leng pen hamsa sa lai kha ding mate i nuntakna sungah. Ahi hang hih meigongnu in ah pen na piakhia ngam cih pen a itna, Pasian a itna le Pasian a muanna bangzah takin lian hiam cih pen kimu a, zong Pasian umin muang ngam leng Pasian hoihna a khansa ding le a tang dingte hi hang cih maw. Tuni in ah nupite tungah tha hong guan nuam, tha hong pia nuam ing. In Pasian pen hoih takpi mah hi. Hong itna zong kikhel ngei lo hi. Pasian pen zani tuni kikhel ngei lo in ah, mizawngte le miliante zong deidan tuan lo hong it Pasian hi. Halleluiah. Tuni in tua Pasian ka biak hang manin nakpi takin ah ka lungdam hi. Ka nuntakna ah hih Pasian, Pasian Jesu ka biak hang manin ah ka nuntakna ah Topan hih ciang hong tawisanna, hong lapsanna nakpi takin ah ka lungdam hi. Nakpi tak, ka min zong ken gen thei lo maw. Ka min ka gensiamna in zin lo. Himah taleh Topa tungah khitui luangin thu na ngenngen hi. In Pasian nasemte diak bang i nuntakna pen hamsa mahmah mate. Kawlgam khawngah i om lai in ah, nuntakna hamsa mahmah, ta li le nga tawh kinungta in i tate nek ding dawn ding kizongin, kei bang ka sep loh khat beek om lo maw. Sing na leng zuak, mohinga na leng kong ngah zuak, mo le sawng na leng zuak. Tua zah tonga pen ka tate vak nadinga i nuntakna pen bangci ding hia, a kipiakhia nute i hi a. Tua zah khata en i tate itin i nuntakna piakhia in semin vakin khoiin kemto in. Ahi hangin ah Pasian in tuate, tua i nute itna sang keima itna pen lianzaw hi na ci lai hi. Halleluiah. Pasian hong itna lian mahmah hi. Tuni in ah hih lai-ah om a tate lungkia kei ni. Khat veivei i lung, i lungsim, i nuntakna kei tungah hih bang hong piang ci ahi zongin lungkiat theih nading lampi tampi tak om hi. I lungkia kei ni. Pasian hong it hi. Pasian a tate hong it lua hi. Halleluiah. Ka nuntakna sungah teci pang ding ci leng kei bang pen ka teci pan ding tam lua. Ahi hanga pen thugen siam mi hi lo ka hih cianga maw, ka teci pan ding pen tam mahmah napi in ken suahkhia thei lo e. Suahkhia thei loin, a tun a gen ding bang hi leng pen nai nih nai thum zongah a gen thei ding e. Pasian hong ompihna, Pasian hoihna pen. Ahi hanga hih hunpi khong hih dingin tua lai-ah ka taten zong Topa Pasian in nang hong ompihnate hong gen ve cin, ahi hanga pen kei bang ci ding hiam, ka talent lo lua ci ding hiam maw, ka dangna lo lua ci ding hiam maw. Tua pen Pasian hoihna le Pasian hong ompihna, Pasian hong tonpihna pen ken pulak thei lo a om e. Ina, hih nupite in ahi zong, makaite in ahi zong hun hong piak loh hangin zong pen a taktaka teci khong pangpang leng a kingah ding e maw. Ahi hanga pen hong kipang het lo e. In tua zong i kitangsapna khat mah om hi in cin, i hansan lohna pen tua Kha Siangtho mah a kisam hi ni in maw. Ina, Pasian in ah ka nuntakna sungah hong tonpihnate le hong ompihnate pen khat veivei ciangin lamdang sa in ah kei le kei thu ngen in ah Topa, ka i lel nuntakna ah bangmah hi lo hi mah taleng, Topa hih ciang thupha nong piak, nong tonpihna, nong itnate kicing lua ci-in lungdam koko in ah ka om a, ei lam et ngam loh zah donga Topa thupha, Topa in hong pia tate tungah maw, lungkiat nadingte lungkia in, i thanem ding nate ah thanem in, biakbukte zuan loin, tua i khat tung hangah i khasiatna ahi zong, mi khat hong cihna hang ahi zongin, i pasal tungah ahi zong, i tate tungah ahi zong, i zite tungah ahi zong, tua tawh i biakinn om ding hi leng zong, om zawh zah khop ding ciang zong ei nupite in kituak ngei kha ding hi. Ahi hanga Pasian maipha mah zong tantan in ah, i maitang singhawng belh liang kei bang ka om hun om e. Nak ut kei tak i ngei maw, pai nuam kei tak i ngei maw, kikhawm nuam kei taktak ing mai, ci-a ka pai hun na leng om e. Ahi hanga tua ci-a ka pai hun na leng om e. Hanpipi a ka pai ciang maw, Pasian Kha Siangtho in kei tua nang sem ci ciat sa e maw. A lamdang taka Pasian nopsakna, Pasian Kha Siangtho ompihnate ngah in ah, Pasian a lamdang taka ka sungah ama nopsakna tawh hong tuisuaksak hi. Halleluiah. Tua hi ciangin khat veivei ciang leitungah nek le dawn hang ahi zongin, i lungsim, i pumpi cidam lohna hang ahi zongin, thahat lohna hang ahi zongin, natna satna hang ahi zongin ah, gimnate a tuamtuam, i nu i pa hang maw, ahih kei leh a hang khat peuhpeuh hang ahi zongin ah, i lawm i gual in i sepna khatah hong thupi sim loh hang maw, khat peuhpeuh hang ahi zongin tunin thanem kei ni. Biakinn mah Pasian maipha mah zawn tantan ni. Pasian i itna pen dena bangci, i tate itna pen i hun piakna tungah kimu a, Pasian i itna pen hun pia ama biakbuk ah i zotna le ama mai-ah kuna thu i ngetnate ahi zong maw, amah tawh i kihonate, ama min i phatnate, tua ciangin i thungetnate, tua ciangin ah, Pasian a dingah i piakkhiatnate, i hihna khempeuh, Pasian a ding i kalsuanna khempeuh Pasian in ciamteh hi. Pasian in thei hi. Mite in hong phawk khak loh hang zong, mite in hong, Pasian in hong phawk hi. Halleluiah. Mite in hong theih loh hang zong Pasian hong thei hi. Tua ahih manin ah Pasian maipha zong ni. Lungkia kei ni. Hih Ruth le Naomi bang pen a nuntakna en leng lungkiat huai mahmah hi. Lamet nading om lo hi. Ahi hangin ah amau zong tuate lamet a, tua a tuah ding uh, a mai-ah a tuah ding uh thute lamet a kalsuan hi lo hi. Pasian muang in ah, Pasian um in ah, Pasian muang, Pasian zahtak in ah a kalsuan manun a tawpna ciangin ah thupha mate, tampi ngah in ah, ama i sung panin, Ruth i sung panin ah milian kumpi, David kumpite, Jesu suahna pi hong suak in ah, tua a makaih pen kua hiam cih leh Naomi maw, a nung pan a na panpih leh tha a pia leh a na ompih pen Naomi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah nupite ahi zongin no i nuntakna sungah haksa na sakna thu khat uh tawh i biak Pasian Jesu pen taisan kei ni. Ei a ding bek ngaihsutna tawh nungta kei ni. Nute in pen ei sangah i tate kikhual zaw e. I tate a dingin ah na en bang ne lo phial ding, amau ne ding cih pen ei nute lungsim ding cih pen i le nuntak zia ahi ve. A kicing lo khat bang hi le zong i tate ne sakin an heu nu na deih na hong ci le, a deih khang phamawh kei ci zia ve. A hiang a deih lo hi lo maw ei. En tua zah donga thukhualna a nei nute dinga Pasian in hong piansak a tate ahih manin ah a manpha mahmah nupite hi hang. Halleluiah. I manphatna kiphawk in ah tuni in ah Pasian gam a ding, Pasian a dingin ah hih ken hih hih thei ing, na hih theih bangbang tawh Pasian a dingin ma pang in, ma pang ni. I piakkhiatnate zong ki-en pha ni. Meigongnu in ama neih khempeuh a nuntakna bei dongin ah pia ngam ahih leh tuni in ei USA om hi hang. Maw, ei USA om hi hang. Pasian thupha hong pia hi. Pasian a dingin i thupha singkuangte sungah pek khat i koih leh tun pek nih koih ni. I khut phamte khat vei i pham leh nih vei thum vei pham ni mate. Pasian a ding ma i pan theihna pang ni. I thungetna ahi zongin mate, i hih theih zah in ah tuni in ah a manpha nupi, a manpha dingah Pasian hong piansak hi. Pasian in ah a mawkmawk dingah hong piansak hi lo in ah, eite sung panin milian, mi thupi, Jesu pianna dongah maw, hong koih nupite ahih mah bangin ah, ei le ei mahmah zong Pasian a dingin ah ma pangin ah kineusak lo ding hi hang. Amen. Lo ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Nidang tak ciangin ah thu gengen in ah tun nupite in sosipik hong hong tai cianga thu gengen leng khangnote bangah ei zong vik ziahziah ta ding maw, nupite in hangsan mahmah ding, khangnote bang kei etteh tak cing sa mahmah e, siam thei mahmah uh maw. Kei bang amau thu hong gen den, dena zong kuan, khangnote kuan tecing pang tam maw cih khawng e, ken na ngai, na ngai ngai sawm lai e. Ina, tua dan mah ina nupite zong i sungah dim ina, teci pan ding khawng om mahmah ta le mate. Khat veivei ciang ding ngei lo i cianga ki ei le ei kigak kei e. Min tua leltak khawng ci kha leh ci ei zong thukhual dawi khat ina i lungsim a na sem ina hong dingsak ngam lo e. Maw, hong dingsak ngam lo in ding ngei lo. Tun a dingte mah dingding ahi ve. A lawpte mah lawplawp e. Maw, tua ahih cianga ei nupite zong a thak ina 2026 ah maw, Topa ina kum lang bang hong galkaipih ta ina, kum lang om ina a thakin Topa sungah i nuntaknate, i lungsimte, i ngaihsutnate, i kalsuannate kilam thak ina, na hoih sep ding cimtak loin Pasian a ding i hih theih zahin kipia ni cih tua teng Topan ka gen thei hi in cian thupha hong piaksak hen aw. Thuhoih thumanpha lungduai zawh nang ahi zongin ah, Naomi te, Ruth te tangthu bang i zakzaksa hi mah taleh maw, eite a dingin ah i zuih theih dingin ahi zongin ah thuhoih thumanpha tampi tak hong genkhia tanu Topa in ah thupha hong piaksak hen la, mailam ah hong zasak semsem ta hen. Tu-in ah i hunte a nunung lam hi dingin ah, tua ma-in ah lungdam kohna ahi zongin, teci pan nopna, lasak nopna cihte hun a hong hi ni. Suakta takin hong pai dingte, Topa Kha Siangtho tawh hong pai dingte muakna in khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Lungdam mahmah ing ei, tuni siamen nunah hong hong ta maw, hong hong kei ta maw ci-a ka ngaihsutsut laitak a hong hon maninah lungdam mahmah ing. Siamen nu tungah zong aman hong hong kei leh kei a ding thei lo ding ka hih ciangin ama tung mahmah zong lungdam thu ko ing. Ka lungdam mahmah inah nong theihsa mah bangunah kei pen tuni pen PLM kikhop hinah, tuni pen PLM ka hih mah banginah lungdam thu PLM te kiang mahmah ka ko nuam. Bang hiam ka ko nop cih leh dam het lo a hankhuk tung dizah dongah om ka hih ciangah lamen het lo a ka om pen tuni in cidamna Pasian in hong pia inah ka PLM pihte i mai-ah, Pasian mai-ah lungdam thute ngen thei dingah ka nuntaknate hong hawisak ahih manin note tung le Pasian tungah lungdamna ko masa ing. Ka lungdam mahmah inah ka natna satna teng nong theihsa mah bangunah, tua i April kha inah dam het lo inah ci ziau ni dam lo na khawng semsem inah buk vei inah khuhkhuh ci ni inah om inah tua khit ciangah nuam thei lo inah, kal khat le lang khawng bang phata nuam thei lo ngim cih takah khum khuhkhuh inah ka khuh ciang ka naptui luang inah ka mittui kia ngangngang inah hi mahmah lo inah nai langlang nai khatkhat bang zingsangin khuh ka hih ciangah hih ci nang si pen mah ning ei cici inah tua dan a om om inah tua kikal le hih dan tua lim vet kenteh ci inah, a Pu Nging ho inah Pu Nging hiang kei tua dan a om om lamdang sa luang zato ka paipai hang la kilamdanna nei vet lo bang ci le hoih ding a lei ka cih ciang inah nang zato paipai hoih thei lo na hi leh, a ngamla evangelist Benavil mah pai lecin hoih hong sa ing, hong paipih ning hong ci inah, Pu Nging hong paipih ning hong ci ciang ka lungdam mahmah inah, amah in hong paipih pah inah, kha 4 kha 24 ni lian inah, ni nga ni tawh kituak inah, zingsang nai 8 inah, ko nupa le Pu Nging tawh pai inah zingsang nai 9 tung ci ni. Tung inah, tua le ka tun uh ciangah zingsang nai 9 tung inah kivel pang sam pah inah, kummawh bang long sam pah inah hih zizi in hong sam baih ve, ngaihsutna sang ci inah aman zong hi mah ve kici in hong sam inah hong ban awt et in hong hih ciangah ngaihsut bang lo inah ka natna pen nasia lua ci ni, ka khuhkhuhna pen nasia lua ih ciangah khuh khawl thei vet lo, ka naptui la luan cih takah luang, ka dek la hi teng na sa, suak lah mahmah, ka lu hi teng la suak zo lo, na sa lua, hong pei sip ngawp hi mahmah lo ka hih ciang ka lung la am pahpah cih dan hi inah ka natna lamdang sa lua ka hih ciang pahpah cih dan hi inah ka nat ngei lo khat a na ka hih ciangah lamdang sa lua ka hih ciangah lamdang tak mah ei ci inah tua teng tawh om. A tua pen ciah pah lel nung cih dan a ka kingaihsut bel a na ngaihsutna bang vet lo. Sun khua a om no pen zato na lup kul ding hi, ciah thei nawn lo ding hi hong ci. Aw hi maw, lamdang mah si ngei. Ciah tua dia la kilamen vet lo. Ka hih ciang vua lamdang sa lua in tua teng tua sun khua a Pu Nging takah nupa vua om. A Pu Nging bang ka lungdam cih takah dam mahmah, tua ni zingsang nai 9 ka tun uh pen nitak nai 5 le langah mah ciah khe zo pan inah tua dong bang sun khua sapa hong ompih dipdep inah tua ciang 5 le lang ang ciah khe inah tua khit ciang inah hong ciah khit ciang ka tate hong kilaih in hong pai inah zato ah om suak ci ziau ni inah om suak inah sun ta zan ta khuhkhuh mai hi mahmah lo, ka naptui a luan a luang lum thei lo hi ci dan pek a om. Sallup la kilum thei ngei lo hi mahmah lo. An le tui la kine thei lo. Tua dan a om om na lem di leng la na hi mahmah lo ciangah lamdang hong sa lua, siavuan ten zong hong nak vel mahmah, dan man bang nak zaih mahmah in a mo zong nai lang hala mat le mata hong pai liang in a lamdang hong sa lua na, zato lum cin ziau ni a tong in ka lup ciangah zan na leng a hong khuhkhuh na zingsang ciang siavuan teng pai na, nang pen khuhkhuh tuzan khuan zong na khuh zazang hi bang a khuhkhuh khawl thei lo na om pen a bang dan na hiam, TB hi ding hi ci hong ci na, ka khak sawh tua ni hong lai na, tua ngen in a, a ni khat hong en inah hong mu lo inah, tua ciangah kei leh ka khuk kam phei tuan vet lo. Tua ciangah a zing ciangah hong en kik inah hong mu lo. Tua khit ciang ni thum a hong en leuleu, ni thum a hong en, ka zan li bang tam ka hih ciang tua ka tamna pen ka khak sawk ci in teh cia, ka khak sawk ettetna hangah kei zan tampi a tam hi inah mu vet lo. GB na hi kei ci thum vei ka khak sawk lan GB om vet lo hi. A bang hangah nang hih dan khukhu na hiam, lamdang sa ung ci ci inah, a tua teng tawh lamdang tak mai ci an le tui bang ne thei lo. Kan kuanpihte le melseite le buhcim khawng hong puak in tuate khawng tawmtawm a lem cih dan a zato a, tua dan ahi inah pawlpi mite hi zong, siate hi zongin a kuamah ciatin itna le ngaihna tawh nong vehvua zato hi ta leh, inn hi ta leh, sum le paite hi ta leh, nekseih tuamtuamte hi ta leh, nong puak vua, nong pai vua, itna lianpi tawh ka lung a dam mahmah a, tuate Pasian mai le note mai mahmah zong lungdam thu hong ko nuam mahmah hi ing. Note mahmah in zong pawlpi mite neu pen pa lian pen dongin zong, biakinn neu pen pa lian pen dongin ah thu nong ngetngetsak vua, ka lung a dam mahmah a, note thungetna hangah kei mahmah in zong Pasian in hu hong pia inah, Zion biakinn sungah ka nuntaknate hong hoihsak a, ama thu le late ngen thei dingah ka nuntakna hong hoihsak zong note pawlpi mite vang tawh ka hih manin tua teng mahmah note mai-ah ka lungdamna mahmah zong hong ngen nuam mahmah, hong ding nuam ngaungau ka hi a, tuni mahmah in zong ka PLMP-te tungah zong lamen het lo a, kei a ding ding hong kilamen lo zah kong kimuhsak teng zong ka lung a nak dam mahmah a, tua ka khuh dan hong ngen leng lamdang mahmah inah, tua pen khawl thei vet lo inah ka khuh val lak ciangah ka naptui pen a tak a takin ka mittui pen luan a luang ziahziah inah, nai khat ta hin zingsang ka sawh ciang hi mahmah lo a ciang ka lawmpan hi ci lecin, CD nang bel lamet om lo ding ci cin ka nih vok kikahkah. Tua dan a min ka tate kiang ka lawmpan, na nu peuhmah hih dan hi le bel, tun kal khat le lang bang hih dan a khuh kal khat hong khuh to lai le bel hong nusia taktak mai phak ci zel inah, ka ta khe kiang zong tua dan a pan ngen liang tua zah dong lam lamdang sa lua. Tua teng tawh Pasian inah lampi hong honsak ci ni, hong honsak inah, tua ciangah ciah ci ziau ni, a mai kal a ni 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 tuak un hong ci nang tuaksak in, ka tuak hang la nuam thei tuan vet lo, kawm la nuam lo, an la ne thei tuan lo, buhcim man en ne buh lem di leng la lem thei vet lo, ka hih khawng na ka hih lai ka nem na hi mahmah lo a cia, mahmah lo bang ci di ci hang tuak kong ni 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 ciah nuam thei tuan lo. Om om mai hai hiangah inn ka tun ciang zong a kuamah pawlpi mite u le naute zong, siate mahmah tungah zong ka lungdam mahmah, siate mahmah zong hong pai, min a nih vei thum vei bang hong pai thu ngetngetsak in tua mahmah zong ka lungdam cihtakin dam mahmah inah, tua mah bangin a ciah ciangah nuam thei tuan vet lo. Tua khit ciangah bang dan ahi bang nuam thei tua bang cih peuhmah dia le ci cin. Tua ciangah ka dek hi teng na luai ciangah ka khuapihte khawng hu, hei lamah suakte khat om inah kei zong sam inah hong meksak zel khat ci ci sam zel le ci mek khawng a sam zel cih dan hi inah, tawm veivei meksak le nuam tuam sam cih dan hi inah. Tua dan a om to, om to, om to, tua kikal le May kha sawh a de ni nga ni, May kha de ni nga ni in pen, Piangbawi nu nasem kuan inah, tua nasem a kuan ciangah phong ho inah na hoih deuh ta hia, tun nang bang zato tuak hi ven cin, tu kal nipi khawng na kikhawm zo diam ci. Thei mawk kha ngei, i om dan i tuak pong a thu a tuak hi ngei, kilamdang thei mahmah kei ei ken ci inah. Nang pen ka ngaihsutsut ciangin ah thusuak nei lai. Ka ngaihsutsut keng ahi hangin ah, ka lungsim ah suak mahmah in ah, siansangte sam inla thu kingetsak in, tua hi leh cin na dam dih hi, hong ci in ah, kei zong, aw, ci ka lungsim puak cih tak hang puak velval, aw, hi mah ve, ci in ah, ka lungsim ah tua pen puak velval hi na ciang kei zong, na ngen hi na, na sam teitei in, hong ci in, na sam aw, zingthang ciang ka lo kuan kik ciang khawng hong sia ding, na sap le na sap loh hong dong ding, hong ci. Hi mah ei ci ciang kei zong khawng la ho pa siansang ci a man dawng in, kei thunget deih tak hi ngei, thungetsak ve vua ka ci le, kei laisim tawh buai mahmah hi veng, Piangno le Khantung na sam ve ci. Tua zong hi mah, Khantungte Piangnote hong deih mah na vek un hong deih in, thungetsak ding lunggulh tak hi ngei ka ci le, ahi hong la siate lai lo mai zum huai kei, o ka zahtak huai ve aw ci kei. Hi ta leh zong ka lungsim a om luai manin hong ngetsak mai ve vua, hong pai hoh ve vua. Piangno tawh khantung tawh pai ho mai ve hua, nong hehpihna un ci. Tua ka cih leh tua ciang mo hong pai in ah nitak nai 5, nai 8 le lang ah hong pai. Tua ciang hong pai leh ciang ka lungdam lua, kei zong hong pai ding ai ciang ci. Ka upna tawh ci, tuilum sa ci sawh, kei hong tok dikdek, hai sung khoi, hong tun ciang sabuai a koih khawl. No pen maw, ka lungsim ah hi na, no thu ngetsak ding, hih pen, hih tuilum le ci pen, no hong nuh dingin, ka hih khawng a bawkte ka natna, hih ka lu khawng hong tatsak ding, no teng hihsak lo tun ken damna ngah ding ka lunggulh hi na, hih ci tui a ka nong hihsakna hang un ah, ka natna satna teng, zun le ek in pai khen i cih dan, ka natna teng a ci tui in tolhkhe ding hi ci-in ah, kei upna le muanna te in ah, hong hihsak un. Ken cin, ka dan ci hong lem di maw cin, ken lemsa ka hih manin hong hih un, kei lungkimna hi ci. Tua ciang hong hihsak takpi, hong ngetsak ciang a thu ka hih hong hih thu ngetsak uh, Lai Siangtho hong sim uh, ngetsak uh, ka lungdam cih tak en dam. Tua ciang a 8 le lang ang pai uh, tua ciang nai 9 le lang hong mo cia, tua ciang nai 10 a sat ciang kei lum. Lum en ciang ka lup le a zan ciang a ihmu pen nuam en, nidang a zan na leng a zong nai 4 zong ihmu ngei le nai 3 ihmu leng ihmu thei om nawn lo, na luai ciang a kihei thei la hi meng lo la, khu in hong tun hi den ei ciang a, ka khu in hong tun den ei ciang a. Tua pen ihmu thei a, tua nizan ihmu thei ka lungdam cih tak a dam ui. Nuam tak mai ci ka kihei leh hih dan a ka sal lup hi ci ka lup le lum thei. Nu Topa hoih tak ei ka sal lup thei a ken ci baba a zan a zong. Nu nuam tak ei ci. Tua ciang ci ka kihei le kihei thei a zan a. Tua ka hih le nuam. U Topa nuam tak ei ka lungnak dam ei. Tua teng thu ngetsak hi thei tak ei ci. Tua zingsang tho. Ka sawh ci. Tua zingsang ciang a nu ka omna nuam taktak ei ci. Ka lawmpa nasem a kuan ciang. Ko na sun a nong bawlsak pa ni ngei ci pai. A hun a nong nguansak zo pai. Ko nak nop tak ei ci. Ka lungdam cih tak a dam e. Tua ciang tua ni siaten tua signboard lai hawm. Tua teng hih dia siate zong hong pai kei hong ngen pah. Tua ma thu ngetsak pai ciang kiding zo vel lo hun sa ma. Hong ngen mai ning cing ka ngen tua ni kei zong lungdam luai ngei kei tun hoih ngei ci kei ding Topa ken nong ngen pah. Tua dan a ngen in a ka ngen mah bang a. Tua teng tawh nuam tuam pah mo teng thu ngetsakna hang na nuam tuam pah in a. Tua khit ciang a, a zing ciang sampi ka sap kik le mo. Biakinn a nasep om ai ciang a ka man kei uh ci. Tua khit ciang a, mekha a den ni 7 ni ken sam kik, a den ni 7 ni ciang, hong pai lai ho ve vua tu zan in a, ka khan lawh ciang ka dek teng pen nat cih tak nan ka luang sa in, tua teng a hong om ve uh va hun sip cih tak a sip khat om lai hi. Tua pen no hong pai lai le tu kei dam ding hi, hong pai lai limlim un ci. A den ni 7 ni sam kik, ka sap kik ciang vua a thum vong pai kik in a, nitak nai 9 hong pai in nai 10 ciang hong om uh. Tua ciang a mo thu ngetsak in tua ni ciang a ken a siang tak a vai teng ngen sitset, a vai teng ngen tua dan tua dan hi kei ka lungdam lua hi nong thu ngetsakna hang un tua ciang zong hoih tuam mahmah in ka nuam mahmah, nuam cih takin nuam lua ing ci. Tua ciang mo thu ngetsak in a tua ciang a mo ciah ci ni ciah in a ka lungdam cih tak dam in vei nih ngetsak in tua tawh dam cih tak a dam vilvel. Ka lungnak dam lua tua ciang a hi ka nan nai lai bawk hong dam nawn dom nawn vel lo ai ciang a dam in a. Tua nga tua ka meksak nu ka khuapi nu ka ha khe lam a suang nu ka bawksak nu a thai ciang kei zong hong pai kik sin aw ci. Pai in a ka nung ngetsak in nong meksak za teng meksak ding ka ci le hong khoi le. Om nawn kei nu dawn a bang dan e sak te nung a om a tun lam nawn mahmah kei a. Koi ci dam ci hi dan hi ei. Ken thu ngen ngen thu ka nget vua le Pasian in a dam nang pia ziau ei. Ei zong nak nuam lua hi veng ci. Tua pan a dam kan kam hong lim buh ne thei pah tua hi kei le, kal nih le ni thum peuhmah buh zong lem thei vet lo. Ka naptui la luan a, a tak a tak ngangngang ai ciang a, a tua tak zong om nawn lo, a khuh zong om nawn lo. Nuam cih tak a nuam tu dong, bang ci dei a. Hoih suak maw, hoih suak in a hiang a, kal khat le lang sinsen pen naptui le ka khitui nak luan lua cia tua pen ka tha dim zo tak nai lo ci ni maw. A tua teng pen nasep zong kuan zo nai lo in a tu ciang bang maw. Ka tha beibei lai luan a, ka khitui le ka naptui luan pen tawmthan vet lo dia tua mahmah zong. Pasian in a tua lai ka ngaih mahmah zong. Pasian laitakin, aw, hih bang liang mete Pasian in kei hong kem kei leh Piangbawinu tua dan lungsim khat hong nei kei leh kei a si di kilamen liang a hih dan kom ama tungah Pasian in kei dingah hong sem hi ve ci ka lungdam mahmah na. ya, Piangnote, Khantungte, Siansangte, Phoitung mahmah zong Pasian tungah a mote mahmah zong hi ta le, a mo tung hi le Pasian tungah ka lungdamna lian mahmah in ah, nuam cih takin kei na nuam mahmah ing maw, note mai le Pasian man ah lungdam thu ka koh kal lah ding, ka ngen kal lah ding, ngaklah mahmah ing. Natna satna pen ka thuak ngei loh, ka tel ngei loh, ka sin ngei loh kha suak sin ka hih manin lamdang kei zong kisa ing. Pawlpi mi le u le nau, khua le tui hong ve zong tawmsan lo, sum le pai hong pia, nek le dawn hong piate zong tawmsan lo, hong paiten zong lamdang hong sa. Facebook khawng a hih cianga sim le ma khual a koih mah munah Kawlngam vaingam na leng a phong hong set tawh ngam mahmah lo, phong set pen nasia mahmah lamdang sa lua ing. Nang cikmah sana dam lo a zat om ngei lo na om lamdang hong sa tak ing a kha khat hong cin a, Pasian huhna tawh USA ka tun zawh 2013 May kha 31 ni a USA ka tun, kum 12, 13 bang a lutna sungah Pasian in tu ciangciang bang zato munah zan khat zong iak nai lo, zato zong tua dan a pai ngei vet lo ka om. Tua tungin ah USA ka tun zawh kum 13 sungah zan li sinsen USA ah zato ka lum a, kei zong na ka sa mahmah, ka lungsim beidong mahmah in ah, kuamah hong theihpih lo hangin ah ka lungsim na cihtak a dam in ah, ahi hangin tun Pasian in damna hih ci ciangah hong koih ciangin ah ka nuam mahmah. Ka ngen kal lah ding, note mai-ah ka pulak kal lah ding na leng zong ka ngaklah mahmah a, Topa in ah mailam mahmah zong tun, kei mahmah zong ka thadim na ding zong mailam mahmah zong ka zop ngei bang ka nasepte zong sem zo bawl zo a, om den nadingin ah, note mipite zong kuamah ciat, lian pen pan a neu pen dong biakinn a pai thungenten thungetna ah hong helsak den un ci-in ah ka lungmul mahmah hi. Ka nuam mahmah hi. Ngen loh theih loh, sak loh theih loh a cih zah dongin ah ka lungsim ah tamkham mahmah manin ah tuni hong ngen khia hi ing. Ka lungdam mahmah hi. Tua khit ciangin ah tu sung pen ka lungsim ah, bangci dia, kei zong na sem lo ka hi mah bangin ah, Lai Siangtho ahi zong na tuamtuam ka lungsim ah hong kilo mahmah in ah, kei zong Lai Siangtho dawn ngahna khat mah hong nei hun zong sawt mah ven a, hi hangin ah ka tel dan in ah kei ngaih deih dan ka lungsim ah hong suak mahmah hi manin ah, Late nambat 128, tang 1 pan tang 6, a thulu mipha innkuan sung thupha. Tang 1, Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi. Tang 2, nangma ka mangngilh vat ka dawh. Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi. Tang 2, na khut tawh na sep thaman na ne ding a, na lungdamin na mavang ding hi. Tang 3, nangma inn sungah na zi a ngah pha mahmah lenggui tawh kibang ding a, na zi a ngah pha mahmah na sabuai kimah tu na tate olive no dawng hi lel tawh kibang ding uh hi. Tang 4, en un, Topa zahtak mi tua bangin thupha kipia ding hi. Tang 5, Topa in Zion panin nang thupha hong pia henla, na nuntak sung tawntung Jerusalem nopsakna mu ta in. Tang 6, na tute a mu dingin hong siam henla, Israelte tungah nopna om ta hen. Tua pen ka Lai Siangtho ka lungsim ah tua hong suak mahmah in ah, na tute mu dingin Israelte tungah nopna om ta hen a cih pen tu sung ka lungsim ah hong suak mahmah. Aw, tua tungah natna satna dan ka suak a si leng kei ka tute zong a mu lo ding. Hih zah dang cin tua Lai Siangtho pen ka lungsim ah hong kilo mahmah in ah, kei zong tu sung na sem lo ka hi mah bang kei zong simsim hi in ah, kei zong lot nganga e maw. Kei zong tua dan a si cici in ah tu sung ka lot nganga, ka simsim a, ka lungsim ah hong suak mahmah ciang a, kei zong tua Lai Siangtho simna le lungdam kohna nei teitei ding ci-in ah tuni hun ngak pipi kawmkal ah kong ngen a, ka lung a dam mahmah hi. Note tung mahmah zong Topa in thupha tampi hong piaksak ta hen. Natna panin ah damna hong piaksak a tanu Topa in ah cidam semsemna hong piaksak ta hen. A mel bang en lehang cinat mel sa vet keng ei, kei tua zahta nadingin ah. A mel zong no semsem, damna hong pia, i lung a dam hi. Tulai santak zong natna zong om, hong kikhawm zo lo mi tampi tak zong om kha thei maw, tuate zong i phawk hi. Tu-in ah i hunte a tawpna hi sang ni-in ah, Sia Suan hong kahto henna, hun tawpna lungdam kohna maw, a nei dingin Jesu min tawh a sam hi ni. I vekin dingto leng hoih sa hia, vekin dingto in ah, i vekin mah in ah lungdam ko ni, a tawpna ken nong khak ning maw. I vai khempeuh, kigen khempeuh, Ruth cih ciang numei hi zaw deuh a, Naomi cih ciang numei hi zaw deuh a, ahi zong tuhun ciang numei le pasal hong khen lo Pasian hi in ah, lo, Ruth bangin numeite hi hen cih hi nawn lo. Mi khempeuh Ruth bangin a minam thei-in, ahih kei leh a pawlpi thei-in, Ruth bangin Naomi Pasian thei-in, eimah zong i Pasian i theih a kisam ahi hi. Hih thu a kigen ciang mi khempeuh in numeite bekbek pia in ah, numei a hi nawn lo hi. Pasal numei a khen lo upna pawlpi le Pasian tai cih tua gen beh ing ei. Tua dingin ah i vekin ki-ap ni, thu ngen ni cih tua teng gen ing ei le. Halleluiah, Topa Pasian, tuni PLM hunte kha masa, Saturday masa ah Topa Pasian a zat ni hi a, June kha Sani masa Topa Pasian nong kaihkhop, Sani masa Topa nuamtak hun nong zatpih manin na tungah lungdamna kong ko hi. Topa Pasian, tua ahih manin tuni a kigen thu a kisala na minthanna, na vangliatna hi ta hen. Hong kithuahpih na hih man ka nuam uh hi. Tuni Topa Pasian, hunpi a kigen mah bangin Ruth tangthu kigenin Naomi tangthu kigen a, tunin Topa numei hi ding hi nawn loin, pasal hi ding hi nawn loin, nangmah um mite in Topa Pasian nangmah hong theih nading, na minam a theih nading, Israel minam hi nawn lo minam a suak dingin Topa ka kalsuan theih nadingun nong deih thu a kigenna khempeuh, a za ngai mi khempeuh a ding nuntakna, kipna, khona hi ta hen. Haksatna in nang tawh hong kikhensak zo lo ding hi cih deihna ahih mah bangin Topa Pasian nangman tuni-in ah a kigen thu khempeuh nangman khaici bang tuh inla thupha hong pia ta in. Tu ciang nong ompih man ka lung uh dam hi. Zan tawntung kem inla, zingsang khuavakte hong nuamtak hong musak in. Zan sungin Topa tawldamin, zingsang khuavak tawh Topa na maithakte tawh khuavakte muak thei ding le tawldam taka Topa nipite kikhopte zat thei ding thupha hong pia tawntung in. Nong om ding thupha hong pia tawntung in. Pihna hang lungdamna kong ko uh hi. Hun khempeuh lungdam ko in, maban khempeuh nong kithuahpih ding Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Khawl uh, khawl uh. Halleluiah, sagih vei ci lai ni aw. Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Nga veina. Halleluiah. Guk veina. Sagih veina. Halleluiah. Amen, amen. Halleluiah.